Lugupeetud Dan, lugupeetud daamid ja herrad, ma muidugi väga tänan sellise akadeemia presidendi iseloomustuse eest, et kui sa oled nii paljudel alal tegija, siis üldiselt tekitab kahtluse, et sa ei ole kuskil keegi. Aga see ei ole kahtlus, see on tõsi. Lisaks kõrgemale matemaatikale on miljon asja, millest ei tea mitte midagi. Aga täna ma pidin tegelikult rääkima Mihhail Lazarevitšist lihtsal põhjusel. Ma tunnen teda, tundsin, tänase seisuga siis laias laastus 40 aastat. Ja peab ütlema, et kui ma mõtlesin, mis on see lähtepunkt, millest ma hakkan siis nagu praegu tulema selle jutuga, siis tegelikult ma leidsin väga isikliku lähenemisnurga. Ma saan aru, et enamiku siin saalis viibijate jaoks võib olla see ei kõla nii hästi, aga ma tunnen vähemalt ennast hästi, kui ma sellest niimoodi räägin. Ja see on selgelt seotud minu sellise sisemise veendumusega. Nimelt, siin on teatud sarnasus Mihhail Lazarevitši ja minu isa vahel. Nad on sama sünniaasta mehed, mõlemad tänaseks meie hulgast lahkunud. Nad on samuti päritud olnud vaestest oludest, käinud läbi sõjarinnetelt, suure ilmasõjarinnetelt. On olnud välja paistud õppurid, kuuluvad ka sellesse põlvkonda, kes 50. aastatel nõukogude võimu käest haiget said puht isiklikult. Ja kes tegelikult on teinud suurepärast karjääri teaduses ja õppejõuna ja hiljem leidnud ennast veel hilises eas hoopis uutel radadel kõndimas ja vähe sellest ka seal tõusnud tippude hulka. Eks Mihhail Lazarevitš oli üks nendest suurtest sellest kvartetist, mida tavaliselt armastatakse nimetada, kes Tartu Ülikooli 50. aastateks tulid teatud kõigile ajaloost huvitatutele teatud põhjustel, kus nende hulka kuulusid ka maailma kuulus Semiootik Lotman, filosofid Blum ja Stalovič ja teelt oli veel mehi ja naisi. Ja ta kirjutas ju tegelikult mitmeid raamatuid. Ta on avaldanud üle 400 artikli. Tal on olnud arvukalt esinemisi intervjuusid nii ülikooli ajal kui ka sel ajal, kui ta ülikoolis töötas, kui ka hilisemal ajal ja väga erinevatel teemadel, sugugi mitte ainult algsetel uurimisteemadel. Aga noh, sellest kõigest pigem rääkigu ajalugu ja rääkigu teadlased, teadusajaloolased, kes sellega rohkem tegelevad. Mina räägin oma enda isiklikust vaatenurgast, toetudes sellele pikaajalisele tutvusele akadeemikuga. Esimene asi, mis kohe tuleb sellega seoses ja jällegi mingil määral paraleelina mu enda pereloost, on see tohutu teadmiste janu. See on heas mõttes selline, see on isegi väga keeruline teine kord aru saada, kuidas see toimib. See on lihtsalt sul sees olemas, kui sul seda ei ole. Ja temal see oli. Loomulikult väga suur töövõime ja tahe tööd teha. Ja nagu ta poeg Aleksander ükskord mulle ütles, et tegelikult ta ei oskagi teisit olla. Ta täpselt nii ütleski, peab midagi nüüd aitama kaasa, et ta saaks tegutseda. Ta ei oska olla. Niisama. Ja muidugi ma isegi mõtlesin, kuidas anda selline mingisugune üldistav iseloomustus sellele kvaliteedile on ja ma mõtlesin välja sellise kombinatsiooni järgu nüüd siis ka tõsimeelsed teadus ajud muuga paandagu. Analüütiline tasakaalukas uudishimu. See on väga selline produktiivne ma ütleks kombinatsioon omadustest ja mis on minu mõelest hädavaelik tunnus, mitte ainult teadlastele, aga teadus ka kindlasti. Analüütiline, tasakaalukas uudisimu. Ja see oli Mihhail Lazarevitšiga lõpuni. Alustame sellest, et ta oli ökonomist, ehk siis tegelikult see fookus oli tal kogu aeg ikkagi eelkõige majandusest tulenev
Ja tegelikult väga palju teatakse ja tuntakse ja rohkem nagu on räägitud ka siin selles kuldses tähtsas saalis sellest, et tegu oli põllumajandusega seotud ökonomisti ja teadlasega. Ja omal ajal väga suure panus annud sellesse, et ENSV põllumajanduse õnnestus viia, noh ütleme niimoodi, tollastes täiesti spetsiifilistes tingimustes parimaks omasuguste hulgas. Mitte lihtsalt parimaks, vaid kohe kindlalt ja pikalt parimaks. Mul on sellele ka isiklike tõestusi hilisemast elust juba aastaid hiljem, kui me olime taasiseseisvunud ja mul oli kokkupuudet ja mul on siiani mõningane kokkupuude põllumajandusega ka isegi Eestis, aga tollal oli see veel ka Lätis. Ja ma nägin, kui suur vahe oli 2000. Aastat alguses Läti ja Eesti vahel. Päriselt, praktikas, tõeliselt. Sellepärast, et nii nagu ikka, väga paljud asjad toimuvad ju väga kindla mängureegli järgi. Kunagi tehakse otsused ja siis nad annavad tulemusi aastate pärast. Ja täna tegemata otsused on homme saamata tulemused. Ja mõningad asjad, mis siin tollases Eesti NSV-s toimusid õigel ajal või peaaegu õigel ajal, mitte alati vajalikul ulatusel, aga nad toimusid. Otsuseid tehti ja Mihhail Lazarevitšil oli selles ka kaasarääkimise võimas hääl. Ta ei ole mulle lugenud ülikoolis loenguid, nagu ta paljudele ka siin vist viibijatele on seda teinud siiski, aga lektorina olevat ta kuulujärgi tundes inimesi, kes tema loengutest on läbi käinud, oli ta väga huvitav ja ega ma ausalt öeldes imesta. Tal oli ka selline spetsiifiline huumor, kes teda teab, siis huumor oli selline omapärane. Aga see on üldse vist akadeemikute tunnus, et neil on omapärane huumor. Ja väga hea siukene, noh, siukene natukene näpistav ja natukene nagu ka muijate esile kutsuv ja seal samas ka mõtlema teine kord panev. Mina tutvusin Mihhail Lazarevitšiga tegelikult 80. Aastate lõpus imeprotsessi raames ja see tegelikult oli rohkem küll isegi võib-olla nii-öelda, noh, selline nagu venekeeles öeldakse mütsi tutvus, sellepärast, et tema oli ikkagi majanduse poole peal ja mina olin tollal rohkem tegelesin riigiehitusliku ja seadusandluse poolega ekspertide kooslustes. Aga ta oli ka seotud nõuandmisega ja Arnold Rüütliga. Arnold Rüütel, kes ise põllumajandusfanaatik, siis tegelikult juba tollal ta liikus ka Kadrioru majas ringi ja mina töötasin Arnold Rüütli juures tollal. Nii et sealt hakkas see asi pihta, otseselt tutvustas meid isiklikult Rüütli tollane abi Jevgeni Koolikov, kes ise oli küll Blumi õpilane. Ja tegelikult rahvarinde kaudu pärast seda, kui Mihhail Lazarevitš liikus poliitikasse, ta ju võttis omaks Eesti iseseisuse idee, hakkas selle nimel tööle, nii-öelda samm-sammulist programmi ettevalmistusele kaasa aitama. Ta liikus poliitikasse, liikus rahvarinde kaudu ka tegelikult valimistele, valiti NSV Liidu rahvasaadikute kongressi liikmeks ja hiljem ka NSV Liidu ülemnõukogu, mis oli alaliselt tegutsev parlamentaarne vorm selle rahvasaadikute kongressi sesoonse vormi kõrval või selle sees. Selle liikmeks olles majanduskomissioni ase esimes sisuliselt jälle täielik paraleel ka minu enda isaga, kes oli seal samas, kõik see sama tee ainult selle vahega, et ta oli sõjalises komissionis ase esimes ja nad tegid ka omavahel koostööd, ma tean seda täiesti isiklikult, nii et selles mõttes oli nagu selline tugev vanemate meeste ja vett ja vilet näinud meeste teadusega tulnud meeste siukene kooslus seal mingil määral. Meil aga oli isiklik koostöö ka materjalidega seoses, sest tegelikult juba tollal oli väga palju vaja ette valmistada konkreetset materjale, mida siis paisati siis seal Kremlis välja erinevatel tasanditel erinevates suundades. Seejärel oli ta majandusnõunik Eesti saatkonnas Moskvas. Ja seal muuses umbes sel ajal toimus ka ilmselt mingisugune veelkordne muutus sellistes teaduslike huvide ja lähenemiste fookuses. Kui enne oli tegu põllumajandusökonoomika, poliitökonoomiaga, siis ka majandusreformidega, kus ta aitas ju tegelikult terves NSV Liidus neid seal korraldada, millest ta on hetkel tagasi korraks mainis. Tegelikult ta tegeles väga paljude teemadega, aga sel umbes sel ajal tuli ka tema laulu
lauale üks uus teema. Ta nimelt ilmselgelt, ja me oleme sellest hiljem taga ka rääkinud, ta tegelikult otsis nagu seda uut nishi, mis nüüd juba taas iseseisvunud ja iseseisvus kinnistavale Eestile on läbilöögi faktoriks rahvusvahelises majanduslikus tööjaotuses. Ja neid väga palju tollal ei olnud. Kes toda aega mäletab, siis teab väga hästi, et me olime küll kõvad tegijad enn liidu hemosfääris, aga ega meil nüüd väga millegiga hüpata ei olnud rahvusvaheliselt. Ja siis selles kontekstis tuli lauale üks väga huvitav teema, mis oligi tegelikult üks meie esimese edulugusid rahvusvahelist tööjaotuses, see oli transiit ja logistika. Ja Mihhail Lazarevitš oli kättpidi, sõna otsus mõttes kättpidi juures ka selle esimese nii-öelda alusdokumendi formeerimisel, milleks oli tolleks hetkeks siis peaminister Tiit Vähi ja peaministri kohuseid täitva ja Gorgi Aidari omavaheline leping, mis viis sisse muuses põhimõtte, et logistikateenused ja transiit läbi Eesti on tollimaksu vaba. Noh, see oli nagu kõige fundamentaalsem, et kes keegi ei mäleta, et 90. aastat alguses transiit oli muuses kõvasti maksustatud igal pool. Logistika oli üldse mitte väga nii-öelda populaarne ja sellest üritati raha lõigata. Ja see oli nagu esimene pääsukene, mida mina nagu tajusin. Ja hiljem oli minu järgmised kokkupuuted olid Mihhail Lazarevitšiga juba siis, kui ta oli saatkonnas nõunik. Aitas siin kokku traageldada meil, mina töötasin juba siis tõusvas kommertspangas, Eesti kommertspangandus algusaegadel ja meil nii-öelda sõlmida sidemeid. Venemal. Seejärel tegelikult oli tema üks inspiraatoreid minu jaoks, kes tegelikult tõukas tagant minu huvi just nimelt selle sama transiidi ja logistika sektori vastu, kus ma tõesti pean ennast natukene asjatundjaks ja kus tegelikult alustatud sai sellega, et tema utsitamisel mõneti ja tema esimeste nii-öelda kirjatükkide abil me tegelikult käivitasime tollal pangas siukse asja nagu transiidi ja logistika almanahi. 90. keskel mõnda aega see ilmus. See oli pangandusel huvitav, olge mausad, see oli majanduslik ühisuvi. Aga tootud suured summad, suured tegutsemisvõimalused, pangandus on see saatev nii-öelda teenus, mida seda valdkonda ei ole võimalik üldse majanduslikult muidu korraldada. Nii et see oli täiesti loomulik huvide ühtsus, aga see oli nii-öelda uus round. Hiljem juba transporti- ja sideministri kapasiteedis korduvalt abistas erinevate üksikteemadega seoses, kontaktidega seoses, mõningate teemade läbitöötamisega seoses, mille õnnestus ju tegelikult päris hästi ennast sellesse rahvusvahelisse tööjaotusse paika saada. See oli üks suurimaid edulugusid. Ja selles mõttes võib öelda, et see oli loomulik, et me ka jätkasime, kuna mina ka jätkasin tegelikult naftatransiidi erasektoris praktiilist tööd, siis me jätkasime ka läbikäimist ja nõupidamisi ja kõike muud. Ja muidugi loomulikult oli ka see, et me olime väga palju tihti koos erinevatel temaatilistel üritustel, nõupidamistel, esinesime koos, rääkisime väga tihti omavahel. See oli üks väga põnev aeg iseenesest. Nüüd, kus mingil hetkel meil tekkis esimene selline lahkarvamuslik, takkajärgi tuleb rääkida natukene kriitikat ka, siis Mihhail Lazarevitš oli palju suurem optimist kui mina. Need, kes mind tunnevad, nad teavad, et mina kuulun sellesse optimistide kategooriasse, keda tuntakse pessimisti hüüdnime all, nad teavad, et alati võib olla minna veel halvemini. Tähendab, temal oli, et oli parandamatu mõneti optimist ja selles mõttes kuskil 2003. aasta paiku, kus minul juba torkasid silma muutused Venemaal, mis tõid kaasa selle, mis täna on ja mis tollal võib-olla veel nii hull välja ei paistnud, aga mis tegelikult tähendas selle sektori jaoks teatud muudatusi, pikki juts ei ole tänane teema, siis temal tundus, et see on veel ületatav. Mina olin juba seisukohal, et see tegelikult enam väga kaua ületatav ei ole ja see umbes juhtuski, nagu me teame, no pronksöö oli selle nii-öelda trigger, aga tegelikult oli see juba see protsess käinud Putini võimule tulekust alates. Ja see vastas väga paljudele nii-öelda kriteeriumidele, miks võis arvata, et nii läheb. Ja siis me ka vaidlesime selle üle, aga see ei tähendanud, et ei olnud ka võimalik leida ühispunkte ja siis ka valdkondi, kus oli veel võimalik jätkata. Ja tegelikult Mihhail Lazarevitši abil veel mõnda aega ka isegi naftas läks seal, kus tema nagu põhinõustaja oli. Mina tulin ju ära sealt sektorist, jätkus tal hästi see areng.
aga lõpp oli ikkagi ettenähtavalt selline, nagu ta sinna tuli. Nüüd, mis oli iseloomulik ka pärast seda perioodi veel 2010. Aastatel, 20. aastani, 19. aastani välja pidevalt ikkagi aegajalt kohtudes ja arutades, siis tegelikult tundus see, et ta kui ei osanud istuda käed rüppes, eks ole, või käte peal, eks ole, ta pidi tööd tegema, ta kogu aeg tahtis midagi teha, eks ole, ta kogu aeg kogus ja analüüsis väga suurt informatsiivi, ta muuses ei võttis vaevaks seda ka vahendada, kuigi ütleme niimoodi, et võibolla noh, alati ei olnud ka see kõige, kuidas nüüd öelda, sihitum see vahendus, sellepärast, et noh, ütleme mõned asjad või mõned retsipientide puhul ei olnud enam tegu selle valdkonna tegelastega, aga ta ikka jätkas selle logistikaga seotud teemade ja makroteemade nii-öelda analüüsi ja vahendamist, kokkuvõtete vahendamist. Ja see oli tegelikult noh, tema jaoks nagu loomulik seisund ja see oli hästi meeldiv ka suhtluses, sellepärast, et see andis alati sulle ka mingisuguse võimaluse jälle kuskilt kinni haarata, jälle sealt ise edasi liikuda vajadusel. Ja kuigi meil oli vaidlusi, aga valdavalt oli pigem info, kuidas nüüd öelda, väga produktiivne vahetus. Mis oli iseloomulik ka oli see, et vaatamata väga kõrgele eale, olge mikka ausad juba siis, jätkas ta pidevalt tööd, kogus ja analüüsis seda kõike ja muidugi isiklikes suhetes olid alati selline sümpaatne, asjalik, aus, omamoodi energiapomm sisuliselt. Kuni peaaegu lõpuni ja ma tegelikult arvan, et perekond teab seda võibolla kõige paremini, aga nagu siin isegi kõlas lapselapse kõnes korraks see mõte, et noh, et ta ju vahendas ka perekonnale, panite tähele, ta rääkis ju perekonnale ka, mis tõi kaasa selle, et perekond tegi valikuid, perekond liikmed tegid valikuid, mis läksid edasi juba mitmendat põlve. Nii et see oli nagu see püha lisategevus või see efekt, mis liigutab mägesid lõpuks. Nii et kokkuvõtteks ütleksin, et oli au olla sellise mehe kaasteeline ja mul on väga hea meel, et on täna tema preemia järjekordselt laureaadid väljakuulutamisel ja äramärkimisel ja midagi muud ei oskagi soovida kui õnnitlused tänastele tunnustuse pälvinud teadlastele ja tuult purjedesse tahtmist, energiat ja seda analüütilist tasakaalukat uudishimu. Jõudu teile!